بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بمدده. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني, panèka fasal sè nomer tello', في إسرائه, è dhâlem Isra Kanjeng Nabi, ومعراجه, bân Mi'raj Kanjeng Nabi. يا خير من يمم العفون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا خير من, lebbi bhâghussa orèng nabbhi. يمم العافون, sè asajjhâ, العافون, pastèna orèng sè nyarè kabhâghusân. Sè jhârâ panèka, sè bâjâ panèka nyopèrè Kanjeng Nabi. Lebbi bhâghussa orèng sè kasajjhâ. يا خير من, lebbi bhâghussa nabbhi, يمم, sè asajjhâ, العافون, pastèna orèng sè nyarè kabhâghusân. Nyarè ساحته, asajjhâ, ساحته, asajjhâ, dhâddhi maf'ul يمم, ساحته, dâtengngana man. سعيا, hal tèngkana afun, سعيا, halè padâ jhâlân soko kabbhi, berka', berka'. Halè padâ berka' sadhâjâ, berka' kalabân soko. وفوق متون الأينق, bân pa'-nompa' sadhâjâ, فوق متون الأينق, è attassa tengnga'na bânnya'-bânnya' onta. Sè bâta onta الرسم sè kowat. Iyâ, maksodda Kanjeng Nabi nèka. Kanjeng Nabi panèka èsopèrè bi' orèng. Sè sè ta' nyopèrè Kanjeng Nabi. Sè sè ta' nyarè Kanjeng Nabi. Baik orèng panèka berka' jhâlân soko otabâ pa'-nompa'. Sè sè lebbi bhâghus èsopèrè, sè èsarè bi' Kanjeng Nabi. يا حرف نداء خير مناد منصوب، من اسم موصول مبني على السكون في محل جر بالإضافة. والمراد, dhâddhi sè èkarebbhâghi, به kalabân man. Nah, nèka korang nèka. والمراد, dhâddhi sè èkarebbhâghi, به kalabân man, tambahi سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, tambahi. والمراد, dhâddhi sè èkarebbhâghi, به kalabân man, سيدنا, Ghustè kaulâ sadhâjâ محمد صلى الله عليه وسلم. يمم بفتح الياء وتشديد الميم الأولى, tasydid mim sè partama, المفتوحة sè fathah, fi'il madin, أي قصد, tegessè asajjhâ, العافون, pastèna orèng sè nyopèrè, فاعل يمم, جمع عاف, وهو dhâddhi عاف طالب المعروف, panèka orèng sè nyopèrè kabhâghusân, ساحته مفعول يمم، مفعول يمم. والضمير, dhâddhi dhamir ساحته panèka عائد, panèka ruju' على من, ngatasè man, man nèka Kanjeng Nabi. والساحة, dhâddhi ساحة الفضاء panèka lapangan. أمام الدار, è adâ'na roma, ثانية. أو بين الدور, otabâ è antarana bânnya'-bânnya' roma, سعيا. حال, dhâddhi hal من العافون. Duwâ' roma. سعيا, hal panèka dhâddhi hal من العافون, bi lafaz عافون. Ya. Seperti tok-natok gitu. Itu bisa حال كونهم, tempona حال, حال bâktona كونهم, bâdâna afun, ساعين panèka berka' sadhâjâ, أي مسرعين, tegessè berka' sadhâjâ, في المشي, è dhâlem ajhâlân, وفوق متعلق بحال محذوف تقديره, taqdir hal, ورب lan فوق hal. ورب lan bân halè pa'-nompa' sadhâjâ, فوق متون, è attassa tengnga'na, متون panèka مضاف إليه, جمع متن, وهو dhâddhi متن الظهر panèka tengnga', الأينق مضاف إليه, وهو dhâddhi أينق, جمع ناقة, jama' ناقة, أصله أونق, bânnè أنق, wa bâdâ. Nèka أنق nèka. Ya. أصله أونق. Asalla ainukun panèka aunukun, panèka aunukun, quddimatil wawu, èpakadâ' panapa wawu, 'alan nuni ing attas nun, listisqalid dhammati karana berrâ' dhamma, 'alal wawi ing attas wawu, tsumma ubdilat, maka ghârâ-ghârâ ghântè'an al wawu panapa wawu ya'an dâ' ya, fasarat maka dhâddhi aunukun, ainukun dhâddhi ainukun, ar-rusumi, bi dhammir ra'i was sini al-muhmalataini, kalabân dhamma ra bân sin sè padâ tè'na toy kaduwâna, jam'u rasumin, rasumin bi fathir ra'i, wa hiya dhinèng rasumin, an-naqatu panèka onta, allati sè padâ onta, tu'athiru, sè alabâttaghi onta fil ardi dâlem bhumè, min syiddatil wat'i, dâri bângètta al-wat'i mèddhâ, 'alaiha ing attas bhumè, attas kowat. Ma'nana berarti dina artèna bât, ya khairun man qasadat talibuna, lebbi bhâghus man orèng, yakni Nabbhi, qasadat talibun, sasajjhâ talibuna, sabârâs kèprè Nabbhi, sahata darihi, dâ' tanèna darihi, dâlem emma', sa'ina, halè padâ berkah ajhâlân soko kabbhi, sa'ina halè berkah sadhâjâ, 'alal aqdami ing attas bânnya'-bânnya' soko, wa rakibina bân padâ nompa' sadhâjâ talibun, fawqal ibili, è attassa onta as-sari'ati, sè kencang, liyasilu, liyasilu. Tapè la pantas. Liyasilu, karana sadhâjâ dâpa' kabbhi, iyâ talibun ila maqsudihim, marèng maksod talibun, wa yuhassilu hajatahum, bân ngasèllaghi talibun hajatahum, dâ' hajat talibun. Wa asyara an-nadhim, bân isyara an-nadhim rahimahullahu, bihadzal kalbân panèka bât, ila annahu marèng sahur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, babullahi panèka bân Allah. Nah. Sè èsajjhâ ghi' Rasulullah. Èsajjhâ apana tanèna, tanèna. Dhâddhi babullah. Sabellun maso' ka Allah, entar ka bân labângnga ghâllu. Babullah, bân labângnga Allah. Alladzi sabâta babullah, yatawassalu, sè yatawassalu. Yatawassalu sè èghâbây parantara bihi kalabân babullah fi ijazil ma'arifi, è dhâlem ngalestarèyaghi bânnya'-bânnya' sè èsajjhâ, terutama hajat, entar ka bân labâng ghâllu. Tawassul ka Kanjeng Nabi. Wa yatasyaffa'u, bân èkara' syafa'at, bân èpènta syafa'at bihi kalabân Kanjeng Nabi, fi injazil matalibi, è dhâlem jhâjhârân bânnya'-bânnya' panèprè, fa ya'tuna maka dâteng kabbhi talibun, bhudhâ Kanjeng Nabi, sa'yan, halè ajhâlân, sa'yan halè berkah, 'alal aqdami ing attas bânnya'-bânnya' tongka, wa rukbanan bân halè pa'-nompa', fawqal ibili, è attassa onta, kama ya'tuna akadhi sè bhâdhâ dâteng kabbhi talibun, baitallah, dâ' dhâlem Allah Ta'ala wa haramahu, bân haram Allah Ta'ala rijalan, halè padâ ajhâlân soko kabbhi, wa 'ala kulli dhamirin, bân ing attas sabbhân-sabbhân onta ya'tuna sè bhâdhâ ajhâlân kabbhi talibun, min kulli fajjin, dâri sabbhân-sabbhân jhâlân amiqin sè jhâu. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan, wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kama kadhi bârâng hokom qala sè adhâbuwâghi ulama Ibnu Hajar, Ibnu Hajar. Wa qala al-Bajuri, adhâbu Imam Bajuri, wa qasduhu, dhâri sajjhâna nadhim, napa sajjhâna nadhim? Ayyun nadhim, tegghessa nadhim, bidzalika kalabân ka'dinto, ya khaira man, ya man abu menika. Al-istighatsatu, panèka nyo'on tolong, istighatsah. Bihi kalabân Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa tawti'atu bân nyèyappaghi, li dzikri sifatihi, marè nyebbhut sèfat-sèfat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. ومن هو الآية الكبرى لمعتبر، ومن هو النعمة العظمى لمغتنم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومن أي ويا من. Ya, kata. ومن أي ويا من. Man Nabi. Huwa dhinèng Nabi al-ayatul kubra, panèka ayat sè agung, li mu'tabirin, èkandi orèng sè mondhut, sè mondhut parèngèdhân. Kanjeng Nabi panèka ayatul kubra. Wa man, bân Nabi, huwa dhinèng Nabi an-ni'matul uzma, panèka nè'mat sè agung, li mu'tabirin, èkandi orèng sè mondhut keuntungan. Nah. Èngghi matandhâ orèng sè ta' ngalaè molod, sè ta' mu'tabir, Bu. Wa man al-wawu harfu 'athfin, man ma'thufun 'alal munada fil baiti, dâlem bait qablahu, è atas bait panèka. Wa taqdiru, dhinèng kèra-kèrana. Munada panèka. Nida panèka. Wa ya man ila akhirih. Huwa dhinèng man al-ayatul, panèka ayat mubtada wa khabar al-kubra, ta'nisul akbar, muannas akbar, na'tul ayah, dhâddhi na'at bi ayah, li mu'tabirin bi kasri muwahhadati, kalabân kasra, 101, muta'alliqun bil ayah. Wa mu'tabir, dhâddhi mu'tabir ponapa huwa panèka orèng, alladzi panèka orèng, yasrifu, sè amarènta'aghi saorèng fikrahu dâ' pèkkèranna saorèng, ila ma'rifatil haqqi maring onèngaghi hak minal batil dâri batal, panèka mu'tabir. Orèng sè afokussaghi pèkkèranna kaangghuy ngonèngè mana yang hak bân mana batil, nyamana mu'tabir. Wa man, ai tegessè wa ya man, è orèng, hadirin orèng, nabbhi. Orèng nabbhi. An-ni'matu panèka nè'mat, mubtada'un khabarun, wa ni'matu bini nè'mat rawadul aisy, nyamana kehidupan, al-'udhma ta'nitsul a'zam, muannas al-a'zam, na'tun ni'mati. Dhâddhi na'at dhâri nè'mat, li mughtanim, bikasrin nun, kalabân kasra nun, ismu fa'ilin, isim fa'il mughtanim, min ightanamtu syai'a, dhâri ightanamtu syai'a, ngala' keuntungan bhâdhân kaulâ dâ' sèttong-sèttong, ai akhadtu tegessè mondhut bhâdhân kaulâ dâ' syai', ghanimatan sebagai keuntungan. Wa hiya dhâni ghanimah, napa ghanimah? Asy-syai'u panèka sèttong-sèttong, alladzi sè panèka sèttong-sèttong, tafuzu sè bhâjjhrâ sampèyan bihi kalabân alladzi syai'. Napa artèna? Ma'nal bait itu artèna bait. Ya man, è nabbhi, huwa dhâni nabbhi al-ayatul kubra, panèka ayat sè rajâ, ala tauhidillah, nèka. Ayat tandhâ al-kubra sè rajâ ala tauhidillah, è attas nyèngkongngaghi Allah Ta'ala, wa anna ma, bân saongghuna bhârâng, ja'a sè padâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bihi kalabân bhârâng haqqun panèka hak, è kanjeng pasèra, ya. Liman è kanjeng orèng yata'ammalu sè bisa kèr-pèkkèr saorèng, wa yatafakkaru bân tegessè kèr-pèkkèr saorèng. Arapa? Dzalika dhinèng Kanjeng Nabi al-ayatul kubra li annahu karana saongghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bu'itsa panèka èutus Kanjeng Nabi ila qaumin marang sèttong kaum. Wa labasa ngalènti hum dâ' kaum al-jahlu padâ kabudhuwân wal dhalalu kasessatan. Fadalla maka nuduwaghi Kanjeng Nabi hum dâ' kaum ala Allah ngatasè Allah Ta'ala. Dhâddhi sapanèka, faman maka pasèra-pasèra ta'ammala sè kèr-pèkkèr saorèng, dhâri hadis kasebbhut. Kaum panèka penuh dengan kabudhuwân bân kasessatan. Iyâ, dhâddhi Kanjeng Nabi arafa, onèng iyâ sè bân ta'ammala, annahu dâ' saongghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ayatul kubra panèka ayat sè rajâ, ala anna ma, è attas saongghuna bhârâng jâ sè padâ Kanjeng Nabi bihi kalabân bhârâng, haqqun panèka hak. Wa ya man bân iyâ nabbhi, wa dhâri nabbhi an-ni'matul 'uzma panèka nè'mat sè agung, nè'mat è kanjeng orèng, yaghtanimu sè ngala' keuntungan saorèng marèng bhârâng, sè tettep indallah, è ajunanna Allah Ta'ala. Minas sa'adati dhâri kabhâjhrâ'ân al-abadiyati sè terrosa. Li annahu karana saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anqadha menyelamatkan Kanjeng Nabi al-khalaiq dâ' bânnya'-bânnya' makhluk minan nari dhâri naraka. Faman maka pasèra-pasèra orèng arada sè ngarebbhâghi saorèng, an yaghtanima dâ' ngala' keuntungan saorèng, fahuwa maka dhinèng sallallahu, maka dhinèng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-ni'matul 'uzma, panèka nè'mat sè agung, lahu è kanjeng man arada, wa li sa'iril alamin, bân è kanjeng sakalè bânnya'-bânnya' alam. Qala, adhâbu Ibnu Nasr sebbhut, Al-Bajuri, Imam Bajuri. سريت من هرم ليلا إلى هرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل. سريت ajhâlân panjhennengngan ajhâlân malem ajunan Nabbhi. سريت ajhâlân malem ajunan Kanjeng Nabbhi min haramin dhâri Masjidil Haram. Lailan è sèttong malem. Ila haramin marèng tempat molja, napa Baitul Maqdis. Kama sara akadhi sè ajhâlân malem al-badru panapa bulân purnama. Masya Allah. Fi dajin è dhâlem malem sè petteng. Sè petteng malem petteng minadh dhulami dhâri bânnya'-bânnya' bâkto sè petteng. Isra. Sara bi fathit ta'i fi'lun wa fa'ilun, ai sirta tegessè ajhâlân panjhennengngan lailan è dhâlem bâkto malem min haramin muta'alliqun bi saraita, ai min harami Makkata, dhâri tana haram Makkah, asy-syamili, sè ngennengngè tana haram Makkah, lil masjidi marèng masjid, wa ghairihi bân laènna masjid, lailan è dhâlem bâkto malem. Lailan ditafsir ai fi ba'di lailin, tegessè è dhâlem satengngana malem. Ta' sadhâjâ malem, bhunten. Yang satengngana coma 4 jam. Wa faidatu dzikrihi, wa faidatu dzikrihi, dhâddhi faidana dzikrihi, nyebut lailan panèka ba'da qaulihi, samarèna dhâbuna Nabi, sara, kan sara ajhâlân malem. Ghi' nyebut lailan napa? Lita'kidi kaangghuy ngowattaghi, au lil i'lam, otabâ kaangghuy aparèng onèng, bi annahu kalabân sabuna ajhâlân panèka juz'un panèka sabâgiyân minal laili dhâri malem, bânnè malem petteng, bânnè. Lailan, ai fi ba'di lail. Ila haramin maring tempat molja, ai ila Baitul Maqdis maring Baitul Maqdis. Wa kilahuma, dhinèng kaduwâna Mekkah bân Baitul Maqdis, yuqalu èdhâbuwâghi lahu maring kilahuma haramun ponapa haram, tempat molja. Bima'na al-muharram kalabân tempat, kalabân ma'na al-muharram sè èmolja'aghi, wal mu'azzam bân sè èmolja'aghi. Kama al-kafu harfu jarrin, ma masdariyatun, sareng badru, fi'lun wa fa'ilun, ayil qamaru, tegessè bulân, lailata kamalihi, è malem sampornana bulân, fi tajin muta'alliqun bi sarong, ay tegessè fi lailin è dâlem malem, mudlimin sè petteng, minad dhulami, dâri bânnya'-bânnya' bâkto petteng, bi dhammil dha'i wa fathil lami, muta'alliqun bi mahdhufin na'tu tajin, dhâddhi na'tu tajin. Muta'alliqun, ay minal awqati tegessè bânnya'-bânnya' bâkto, al-mudlimati sè petteng. Wal hikmatu dhinèng hikmah fi wuqu'il Isra'i è dâlem tomi'na Isra, bil laili bâkto malem, wan nahari bhunten sèyang. Anapa Isra nèka bâkto malem, èntar sèyang? Li'annahu karana sabbhân malem waqtu tafrighil bali, bâktona angosongaghi atè, wa qat'il alaiqi, bân potossa parhubungan. Nah. Karena malem nèka biyasana bâkto jembhâr, bâkto tenang, tadâ' hubungan panèka, nèka. Wa qila jhâ' pèssèna kaulâ anapa mè' malem? Li'anna Allah Ta'ala, karana sabbhân Allah Ta'ala lamma maha, samasa nembong Allah Ta'ala ayatal laili dâ' tandhâna malem. Wa ja'ala bân adhâddhiyâghi Allah Ta'ala ayatan nahari dâ' tandhâna sèyang, mubshiratan maddhâng. Kawan sèyang maddhâng, mon malem petteng. Inkasara pecca, khatirul laili, ponapa parasaan malem. Parasaan malem pecca. Wuh, mon malem patepa'an petteng metthok. Tadâ' malem patèra'. Fa ujbira, maka ètambâi iyâ sapa khatirul laili. Ponapa? Parasaan malem panèka bi' Agusria. Kalabân èto, iyâ bi' Isra, fihi dâlem malem pasèra Muhammadun pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa lidzalika bân karana ka'dissa', napa? Jubira bi' Agusria fi Muhammadun. Iftakharan naru, kèra èdhâbuwâghi, iftakharan lailu, iftakharan naru, bangga, an-naharu, ponapa sèyang, alal laili, ngatas malem, bisyamsi, kalabân matahari. Bo. Ah, mojâ kaulâ bân sampèyan nèka sèyang, malem. Karena kaulâ nèka bâdâ matahari, matahari, oh, tèra'. Bisa manfaat. Fa qila mangka èdhâbuwâghi la taftakhir. Jhâ' bangga sampèyan sèyang. Fa in kanat mangka lamon bâdâ. Fa in kanat mangka lamon bâdâ syamsud dunya ponapa arèna dhunnya tusyriqu, panèka tèra' syamsud dunya fi kaidin sampèyan sèyang. Fa saya'ruju syamsu, tadâ' bâdâ, bâdâ. Fasaya'ruju, maka bhâkal naè' syamsul ardi, ponapa matahari bhumè, yakni Kanjeng Nabi, fil laili, dâlem bâkto malem. Ongghâ ila sama'i maring langngè', cè' bhângghâ, nèka bâdâ matana bhumè nèka. Yâ, para arèna bhumè panèka bhâkal ongghâ ka langngè'. Wa qila jhâ' pèssèna kaulâ, li'annahu karana sampun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirajun panèka dâmar. Wa siraju dhinèng dâmar, innama pastèna yuqadu, èodi'i dâmar bil laili, fil laili, ing bâkto malem. Wa qila jhâ' pèssèna kaulâ, bânnya' akal, bânnya' akil, anapa mè' èbâdâ Isra malem. Li'annahu karana sampun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, summiya nyamèn Kanjeng Nabi Badran dâ' Badar. Fi qoulihi ta'ala, è dâlem firman Allah Ta'ala, "Thaha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa." Thaha nèka artèna Badar. Hah? Bulan purnama. "Ma anzalna," ta' nurunaghi ingsun, ingsun Allah, 'alaika ing attasè panjhennengngan Muhammad Thaha, Nabi Thaha, Al-Qur'an, Al-Qur'an, litashqa, karana sabâghi calaka' panjhennengngan Thaha, Nabi Thaha. Awal surat Thaha. Fa inna tha'a, maka sampun tho, nèka. Hisab Jumadil Kabir. Fa inna tha'a, maka sampun tho, bi tis'atin panèka angka sanga', tho panèka bitonganna sanga'. Wal ha bân ha bi khamsatin lèma'. Sanga' bân lèma' sama dengan 14. Wa dzalika dhinèng ka'dissa sanga' bân lèma' 14. 14 panèka Badrun. Arba'ata asyara panèka 14. Fa ka'annahu ta'ala, maka dhâbu, akantha-kantha Allah Ta'ala, qala dhâbu Allah Ta'ala, Thaha, adhâbu, ya Badrun. وأشار الناظم, abri isyarat pasal Nazim rahimahullahu ta'ala بهذا البيت kalabân panèka bait إلى قصة الإسراء, maring dhungèng Isra, وهي dhungèng Isra من أشهر المعجزات, panèka lebbi masyhur mukjizat, وأصدق البراهين, bân lebbi jujur bânnya' dalil, الواضحة sè jelas. وقد ذكر bân pon notor هذا قصة الإسراء الله تعالى, pasal Allah Ta'ala في كتابه, dâlem kètab Allah Ta'ala العزيز sè agung, في قوله, è dâlem dhâbuna Allah. في قوله, è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي, maha soccè الذي dzat أسرى sè majhâlân malem dzat بعبده. Dâ' kabulâna dzat ليلا è dâlem bâkto malem, أي جزء من الليل، جزءا من الليل. من المسجد الحرام, dâri Masjidil Haram, إلى المسجد الأقصى, maring Masjidil Aqsa, masjid sè palèng jhâu dâri Mekkah nè. الذي, sabâ Masjidil Aqsa, باركنا, sè aparèng berkat ingsun, ingsun Allah, حوله, è kangan-kancana Masjidil Aqsa, لنري, karana sopajâ nèngalaghi Allah Ta'ala, ه, dâ' عبده, من آياتنا, dâri ayat-ayat ingsun Allah, إنه, sabâna Allah, هو Allah, السميع, panèka dzat sè mèreng, البصير, sè nèngalè. Al-Isra ayat 1. ودلت, bân nuduwaghi, عليها, è attas qissatul Isra, الأخبار, para bânnya'-bânnya' hadits, الصحيحة, sè sahih. وحاصل القصة, dhinèng hasèl dhungèng, أنه, dhungèng Isra, أنه, sangghuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, كان, bâdâ Kanjeng Nabi, في بيته, è dâlem dhâlemma Kanjeng Nabi, أو في المسجد, otabâ è dâlem masjid. على اختلاف الروايات, ngatasè bhidhâ-bhidhâna riwayat, في ذلك, è dâlem ka'dissa, في بيته أو في المسجد. فجاء, maka dâteng, ه, Kanjeng Nabi, جبريل, sareng malaèkat Jibril, وميكائيل, bân malaèkat Mikail, ومعهما, bân sareng Jibril bân Mikail, ملك آخر, dhinèng malaèkat آخر sè laèn. È dâlem dhâlem. فاحتملا, maka ngèbâ bhâdhânna Jibril bân Mikail, ه, dâ' Kanjeng Nabi, وشقا, bân nyèbâ bhâdhânna Jibril bân Mikail, صدره, dâ' atèna Kanjeng Nabi. ووصلا, bân ngadhâsi, ه, dâ' atèna Kanjeng Nabi, جبريل, sareng malaèkat Jibril, وملأ, bân ngèbâi, ه, dâ' atè, dâ' صدره, وملأ, bân ngèbâi malaèkat Jibril, ه, dâ' صدره, علما, dâ' èlmo, وحكمة, bân hikmat, وإيمانا, bân iman, ويقينا, bân yakin. ثم أتي, maka karè-karè èpadâteng, له, maring Kanjeng Nabi, بالبراق, kalabân buraq, فركب, maka nompa' Kanjeng Nabi, ه, dâ' buraq, وسار, bân malampa Kanjeng Nabi, وجبريل, وجبريل, apa tuh? Hari itu وجبريل. Iyâ. Iyâ, atamba iyâ. وجبريل, Jibril, عن يمينه, dâri kananna Kanjeng Nabi, وميكائيل, bân Mikail, عن يساره, dâri kajâna Kanjeng Nabi, حتى وصل, sampè' dâpa' Kanjeng Nabi, إلى بيت المقدس, maring Baitul Maqdis, إلى آخره. Bânnya' caretana, guys. Nah, dhungèng Isra. وقيل, mastana kaulâ كان bâdâ الإسراء, ponapa Isra, بالروح, kalabân erroh, مناما, bâkto sarè. وقيل, mastana kaulâ بالروح, kalabân erroh, والجسد, bân bhâdhân, يقظة, tangè. Nèka sè mu'tamad. وهو, dhinèng بالروح والجسد, المعتمد, nèka sè mu'tamad. والصحيح, dhinèng sè sahih, الذي, sè bâdâ sè sahih, عليه, ngatasè الذي, الجمهور, dhinèng lebbi bânnya' ulama. أن الإسراء, panèka sabâna Isra, والمعراج, bân Mi'raj, كان, bâdâ Isra bân Mi'raj, في ليلة واحدة, è dâlem malem sèttong. Yang sè tangghâl laèn. وذهب جماعة, bân mata pasal saghârâ ulama, إلى أن الإسراء, maring sabâna Isra, وقع, tamèmpi Isra, مرتين, duwâ kalè, مرة, sampèyan, في النوم, è dâlem bâkto asarè, ليكون, karana sopajâ bâdâ Isra bâkto asarè, توطئة, panèka persiapan, وتيسيرا, bân ghâmpang, عليه, ngatasè Kanjeng Nabi. Padâ, bhândhingnga كما بدأت, akadhi sè èkabidhi نبوته, ponapa nabbhina Kanjeng Nabi, بالرؤيا الصالحة. Teman-teman. Kalabân mèmpè الصالحة, sè saleh. ومرة, bân sampèyan, في اليقظة, è dâlem bâkto tangè, padâ lahir. Mèmpè ghâbây selama 6 bulân, ya. 270 lah. Tangè-tangè. 270 bulân. Kabâca keddhâ'. والصحيح dhinèng sè sahih. واختلفوا bân khilaf ulama في زمانه dâlem zaman Isra. على أقوال ngatasè bânnya'-bânnya' kaul كثيرة sè bânnya' قيل èbâgi. كان الإسراء bâdâ ponapa Isra في السنة dâlem taon. التي sè bâdâ taon أكرم sè amoljâ'aghi hu Kanjeng Nabi Allah sallallahu ta'ala فيها è dâlem taon بالنبوة kalabân kanabbhiyân. Berarti Isra berarti abhâreng kanabbhiyân. Hah? Bâktona èutus Kanjeng Nabi pas Isra. واختار bân mèlè hu Aqil At-Tabari, Bisr At-Tabari, وقيل jhâ' maksodda kaul, كان bâdâ Isra بعد المبعوث samarèna èutus Kanjeng Nabi بخمس سنين kalabân 5 taon. Samarèna èutus la 5 taon, yakni omor 45. ورجح narjih ذلك dâ' ka Aqil An-Nawawi wa Sa'id Nawawi والقرطبي bân Imam Qurtubi. وقيل jhâ' maksodda kaul, كان bâdâ Isra ليلة 27, è malem 27, من شهر رجب, bulân Rejjeb. Dhâri bulân Rejjeb, سنة 10 من النبوة. Hah? Berarti omor 50. وقيل jhâ' maksodda kaul, bâdâ Isra panèka قبل الهجرة, sabellunna hijrah, ب16 شهرا, kalabân 16 bulân sabellun hijrah. أي في رمضان, teggessè dâlem bulân Ramadan, taon 12 من النبوة, dhâri kanabbhiyân. وقيل jhâ' maksodda kaul, قبل الهجرة, sabellun hijrah. بسنة kalabân sataon, وشهرين bân 2 bulân, أي في المحرم, teggessè dâlem Muharram, taon 13 من النبوة. وقيل jhâ' maksodda kaul, قبل الهجرة, sabellun hijrah, walhasil kakhilafan, بسنة kalabân sataon, أي في ربيع الأول, teggessè dâlem Rabiul Awal, سنة 13 من النبوة, dhâri kanabbhiyân. قال adhâbuwâghi hu dâ' bhâreng sè kasebbhut Al-Mubarakfuri, pasal Imam Mubarakfuri, في الرحيق المختوم, è dâlem kitab Ar-Rahiq al-Makhtum. وقال ابن حجر, adhâbu Ibnu Hajar Al-Haitami, والصحيح dhinèng sè sahih, أنه saongghuna Isra كان bâdâ Isra قبل الهجرة, sabellun hijrah Kanjeng Nabi, بسنة kalabân sataon, kajhâk sataon sabellun hijrah. وأنه bân saongghuna Isra في ليلة 27, è dâlem malem 27 من رجب, dhâri bulân Rejjeb. والله أعلم. معنى البيت, dhâddhi artèna bait. من معجزاتك panèka tettep satengnga dhâri mukjizat-mukjizat panjhennengngan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, utusan Allah. أنك saongghuna ajunan Rasulullah, سريت panèka ajhâlân malem ajunan ليلا è dâlem bâkto malem, من المسجد الحرام, termasuk mukjizat. من المسجد الحرام, dâri Masjidil Haram, إلى المسجد الأقصى, maring Masjidil Aqsa. Mukjizat Kanjeng Nabi ajhâlân neng sakejjhâ'. Parjhâlânan 2 bulân coma èjhâlânè sakèyan, sakèyan jam. مثل سير البدر, akadhi parjhâlânan al-badri bulân purnama, في ليل è dâlem malem مظلم sè petteng. قال الباجوري, adhâbu Imam Bajuri, وجه التشبيه dhinèng jhâlân anyerropa'aghi. أنه saongghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam نور panèka nur مبين sè jelas, كالبدر akadhi bulân purnama, bahkan وأتم, lebbi samporna dhâri bulân purnama Kanjeng Nabi. وقد قطع bân bhâdhi mèghâ' Kanjeng Nabi مسافة عظيمة dâ' okoran sè jhâu, في ليل è dâlem malem, مظلم sè petteng, مع سرعة السير, asarta ghâncèngnga jhâlân, وكمال الإنارة bân sampornana tèra'. انتهى. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبت bân ngènep panjhennengngan Rasulullah. ترقى, ongghâ naè' ajunan Rasulullah إلى أن نلت, sampè' ètong ollè ajunan Rasulullah منزلة dâ' sèttong tempat. Ongghâ dâri langngè' bân sèttong terros, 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 sampè' إلى أن نلت, sampè' ètong ollè panjhennengngan Rasulullah منزلة dâ' sèttong tempat, من قاب قوسين, dâri kadâr duwâ' kentheng, duwâ' busur. Busur pajhât. Busur sè asè', sè malengkung bisa. Malengkung duwâ', kanan dan kiri. Ènga' tengnga pajhât. من قاب قوسين, dâri kadâr duwâ' busur. لم تدرك, sè ta' ècapo' iyâ sè manzilah. ولم ترم, bân ta' bisa èsajjhâ manzilah. Karena manzilah khusus Kanjeng Nabi. Ajunan ongghâ, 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 ka attas pèng sèttong, pèng duwâ', pèng tello', sampè' ka attas, sampè' panjhennengngan Rasulullah dâpa' ka sèttong tempat. Tempat panèka, nah, kadâr duwâ' busur, semma'an dâri Allah. Nah, semma'an dâri Allah. Tempat panèka لم تدرك, sè ta' ècapo' tempat. Hatta malaikat Jibril ta' bisa ka panèka. ولم ترم, bân ta' bisa èsajjhâ manzilah khusus Kanjeng Nabi. Dâpa' ka attas nèka. Agungan Sidratil Muntaha, yang tertulis Agungan Sidratil Muntaha, malaikat Jibril nèka. Nah, dâri attas toron ka ka'iyâ, dâri bâbâ ongghâ ka ka'iyâ. Wa bi kasril ba'il muwahhadati, kalabân kasra ba sè lata sèttong, wa fathit ta'i bân fathah ta al-musyaddadati sè matasydid, fi'lun madhin naqisun, wa ta'u dhinèng ta ismuhu, ismu ta. Nah, fi'il madhi naqis. Ma'tufun ala qaulihi saraita. Yuqalu dhâbuwâghi bata yaf'alu kadza. Bata salarang bhunten salarang ala ko salarang kadza dâ' panèka. Ai fa'ala, teggessa alakoaghi salarang hu dâ' kadza lailan bhunten malem. Kama yuqalu, maka teggessa dhâbuwâghi dhalla yaf'aluhu siyam. Dhalla teggessa salarang yaf'alu alakoaghi salarang hu dâ' kadza. Idza fa'ala tatkala alakoaghi salarang hu dâ' kadza nahron siyam. Mon dhalla siyam, mon bhunten malem. Tarfa bi fathit ta'i wa sukunir ra'i fi'lun mudhari'un wa fa'ilun wal jumlatu fi mahalli nasbin khabaru bitta. Ila an, ila harfu jarrin, an harfun masdariyun, nilta bi kasrin nun kalabân kasra nun wa fathit ta'i wa fathah ta fi'lun wa fa'ilun wa an bân an wal fi'lu bân fi'il ba'da samarin an nilta ya. Fi ta'wil masdarin majrurun bi ila manzilatan maf'ulun nilta. Min qabi qausaini muta'alliqun bi mahdhufin na'tun li manzilatan. Ai teggessa manzilatan tempat, pangkat. Kainatan sè teppet manzilati qadrihima, dâri kadâr qausain, dâri kadâr dua busur. Fil qurbil ma'nawi, è dâlem para' sè ma'na, minallahi ta'ala, dâri Allah Ta'ala, lam tudrak. Sè ta' bisa èjâpo' iyâ sè manzilah, jazimun wa majzumun, jazimun lan majzumun tudrak. Mabniun lil majhul wa naibu fa'ilihi dhamirun mustatirun ya'udu abadi ala manzilatan. Ai lam yasil, teggessa ta' dâpa' ilaiha maring manzilah ahadun bisa sèttong orèng, wa lam turami, bi dhammit ta'i wa fathir ra, ai lam tutlab, teggessa ta' èsomprè iyâ sè tempat, ai lam yatlub, teggessa ta' nyomprè iyâ tempat ahadun bisa sèttong orèng, min nabiyyin dâri nabbhi mursalin sè èutus, wa la malakin, bân ta' nyomprè bisa sèttong orèng dâri malaèkat muqarrabin sè semma'. Anapa? Li izzati sya'niha, karna abângnga sya'niha tèngkana manzilah. Wa li ilmihim, bân karana onèngnga hum sadhâjâ utusan bân malaèkat bi ikhtisasika kalabân katantona ajunan Rasulullah biha kalabân manzilah. Karna sadhâjâ padâ onèng. Ya Allah, beritahu. Silakan ghânèka pangkatta malaèkat Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi terros sampè' dâpa' ka Allah. Wa minhuma, bân dâri panèka, bân minhuma, bân dâri ka'dinto yu'khadhu, èpondhut tafdiluhu, ponapa kaotama'anna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sa'iril khalqi, ngatas sakarèna makhluk, insan manossana, wa jinnan bân jinna, wa malakan bân malaèkat, karna laènna tadâ' dâpa' coma Kanjeng Nabi. Wa fi hadzal baiti, dâlem panèka bait isyaratun isyarah ila qissatil mi'raj, maring dhunnya mi'raj. Wa dzakara bân nutur dzalika dhunnya mi'raj. Allah subhanahu wa ta'ala fi qaulihi, dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini aw adna," surat Najm. Menurut tafsir, wa dana nèka Jibril. Tapè kaya karena èhubungaghi bân Isra, maka bânnè Jibril rabuwâ Kanjeng Nabi. Tsumma dana, maka karè-karè para' Kanjeng Nabi, bisa Kanjeng Nabi. Dan setengah dana panèka fa'ilnya Jibril. Hah? Sè biyasa masyhur. Tafsir Jalalain. Yang setengah dana nèka fa'il Muhammad. Muhammad semma' dâri Allah. Yang setengah dana nèka Allah. Allah semma' dâri Muhammad. Tsumma dana, maka karè-karè para' Kanjeng Nabi Muhammad dâri Allah. Fatadalla, maka lebbi, maka tamba semma' Kanjeng Nabi Muhammad. Fakana, maka bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad qaba qausaini, sakadâr dua busur, au adna, otabâ lebbi semma'. Bâdâ ana Jibril, biyasa Jibril, to. Tapè kaya jhâ' Mi'raj, termasuk berarti keterangan Mi'raj, lagi dana, dana, lagi Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi maksudnya, istisyhad, Kanjeng Nabi sè Mi'raj. Wa dallat, bân nuduwaghi alaiha, bânnè alaihi, alaiha. Alaiha, tambah alif ke atas. Wa dallat, bân nuduwaghi alaiha, ngatasè qissatul Mi'raj, al-akhbaru, para bânnya'-bânnya' hadis, as-sahihatu, sè sahih. Minha, panèka tetep setengah dâri akhbar, ma dâri bhârâng hadis fi sahihaini, dâlem Sahih Bukhari Muslim. Qala, dhâbu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma u'titu, maka karè èparèngè bhâdhân kaulâ bi buraqin kalabân tompa'an buraq. Fa humiltu, maka Èghibâ bhâdhân kaulâ alaihi ngatasè buraq. Hatta ataina sampè' dâpa' kaulâ sadhâjâ as-sama'ad dunya, dâ' langngè' sè lebbi semma'. Fastaftaha, maka mangkèn mokka' Jibril, salamma Jibril. Faqila maka èdhâbuwâghi, "Man hadza?" Pasèra jâ' panèka? Qala adhâbu Jibril, "Ana Jibrilu." Qala nèka Jibril. "Man hadza?" Sèra sanèka? Qala adhâbu Jibril, "Jibrilu, kaulâ Jibril, ai ana Jibril." Qila èdhâbuwâghi, "Wa man ma'aka?" Bân pasèra orèng ma'aka sarta sampèyan Jibril? Qala adhâbu Jibril, "Ma'i Muhammadun," Jibril. Muhammadun panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila èdhâbuwâghi, "Wa qad bu'itsa ilaihi?" Ponapa èotos, wa qad bu'itsa bân bhuru èotos ilaihi padâ ka Muhammad, la karè pakon, qala adhâbu Jibril, "Na'am, èngghi." Qala adhâbu, "Ai khazinus sama'id dunya." Nèka. Qala adhâbu, mangkèn la tadâ' sè yaqul kalam. Qala adhâbu khazinus sama'id dunya, sè ajâgâ langngè' sè bâ' panèka, "Marhaban bihi," kabhungaan bihi kalabân Muhammad, "wa la ni'mal maji'u ja'a," bân yâ tèngghu sè bhâghus sè padâ dâteng, ja'a sè dâteng Muhammad. Fa ataina maka dâteng kaulâ sadhâjâ dhâbuna Kanjeng Nabi ala Adam, ing attasè Nabi Adam alaihissalam. Wa dzukira bân sebbhut annahu ponapa sabbhut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sè partama atemmo bân Nabi Adam. Sè nomer dua, wa dzukira bân sebbhut Kanjeng Nabi annahu sabbhut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laqiya atemmo Kanjeng Nabi fis sama'its tsaniyati è dâlem langngè' sè nomer dua, Isa bân Yahya. Wa fits tsalitsati è dâlem langngè' sè nomer tello', Yusuf bân Nabi Yusuf. Wa fir rabi'ati è dâlem langngè' sè nomer empa', Idris bân Idris. Nèka anu kala' dua anu nanti. Wa fil khamisati è dâlem, mon anu bânnya', sè bânnya' sebbhut. Wa fil khamisati è dâlem langngè' sè nomer lèma', Harun bân Harun. Wa fis sadisati è dâlem langngè' sè nomer ennem, Musa bân Nabi Musa. Wa fis sabi'ati è dâlem langngè' nomer pètto', atemmo sèra Ibrahim bân Ibrahim. Ila akhiril hadits tawil, sampè' akhir hadits at-tawili, sè lanjhâng. Tsumma urija maka karè-karè èpongka bihi kalabân Kanjeng Nabi ilal kursi, maring kursi. Tsumma maka karè-karè ila Sidratil Muntaha, maring Sidratil Muntaha. Tsumma maka karè-karè ila istawa, mustawa, mustawa. Sami'a sami'a Kanjeng Nabi fihi dâlem mustawa. Sarifal aqlami dâ' monyèna kalam. Jret, jret. Sè nolès kalam. Tsumma maka karè-karè ila rafrafi maring rafraf. Wa huwa dhinèng rafraf sahabatun khadra, panèka ondhem khadra sè hijau. Fasa'ida maka ongghâ Kanjeng Nabi alaiha ing attasè sahabah, ila ma maring bârâng tempat sya'a sè kasokan Allah, Ghustè Allah Ta'ala. Nèka, nèka. Ghânèka malaèkat Jibril ta' bisa ongghâ, Pak. Wa hadza, dhinèng panèka wa hadzal makan, dhinèng panèka tempat, aw dhinèng hadzal makan. Alladzi panèka tempat, a'adda sè nyèyapaghi hu dâ' alladzi tempat Allah Ghustè Allah Ta'ala lil khitabi maring kaangghuy akhitab ka Kanjeng Nabi, wa fardhi shalawati, bân mardhuwaghi shalat sè lèma' bâkto. Wa illa, nah, wa illa, lamon ta' bâdâ tempat panèka nyèyapaghi, fa huwa maka dhinèng Allah Ta'ala munazzahun panèka soccèyaghi anil makani dâri tempat. Bânnè Kanjeng Nabi bâdâ è attas. Bânnè. Bânnè Allah Ta'ala bâdâ è attas, bânnè. Kèng kadhi ponapa? Tempat panèka è attas tempat kaangghuy persiapan khitab. Sè khitab è ka'iyâ. Ya, bânnè Allah Ta'ala panèka bânnè è attas. Kèng tempat èsiapaghi kaangghuy khitab, bân mardhuwaghi bhâjâng sè lèma' bâkto. Mardhuwaghi attas. Tsumma zahiru kalamin nadhim, kan karè zahiru kalamin nadhim, dhâbuna nadhim. Anna dhamir, sabuna dhamir, nèka. Fi qaulihi ta'ala, è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, tsumma dana fatadalla, arèya ghâbây istisyhad lil mi'raj. Napa al-ayat, ayat yarji'u panèka abâli, iyâ, sè dhamir, ila Nabi, maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, biasa merujuk ke Jibril. Neng tafsir-tafsir, "Tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausain aw adna," nèka Jibril. Nèka bisa èrojhâ'aghi ka Muhammad, bisa. Kama ruwiya kadhi tafsir Ibnu Abbas, kama kadhi bhârâng ruwiya sè ècarèta'aghi ya sabhârâng. An Ibni Abbas, dâri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, min qaulihi, dâri dhâbuna hi Ibnu Abbas, huwa dhinèng alladzi dana panèka. Muhammadun panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dana semma' Kanjeng Nabi Muhammad, fatadalla maka tamba semma' Kanjeng Nabi Muhammad, min rabbihi, dâri Pangèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Wa hukiya, bân carèta'aghi an Ibni Abbas, dâri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, aidan hal polè, huwa dhinèng alladzi dana ar-Rabbu Ta'ala panèka Pangèran. Dâna roju' ka Allah. Èkèradhi Ki Ibnu Abbas jhughân. Ar-Rabbu panèka Pangèran Ta'ala Maha Dhuwur Allah. Dâna para' Pangèran, para' min Sayyidina, dâri Ghustè kaulâ sadhâjâ Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatadalla ilaihi, maka para' Pangèran ilaihi. Fatadalla, maka para' ka Nabi ilaihi maring Rabb. Wa 'anil Hasan, bân Hasan Basri, dâna para' Allah min abdihi, dâri kabulâna Allah Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'ara, maka nèngalaghi Allah Ta'ala hu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, ma dâ' bhârâng, sya Allah, sè kersa Allah Ta'ala, ayyuriya, dâ' ènto anèngalaghi Allah Ta'ala, hu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, iyyahu, dâ' ma. Nyatana min atsari qudratihi, dâri labât-labât qudratihi, kakobâsaan Allah Ta'ala, wa 'azamatihi, bân kaagungan Allah Ta'ala. Wa lidza, karna panèka. Napa? Lidza, karna panèka, ay li kauni dzalikal makan u'idda lil khitab. Wa lidza, karna panèka, ka'dissa tempat panèka èsiapaghi kaangghuy Kanjeng Nabi khitab bi' Allah. Warada, dâteng hadis, faraqani Jibril. Nèka, apèsa Jibril kan kaya. Faraqani, apèsa nèka bhâdhân kaulâ Jibril, mesti malaikat Jibril. Wanqatha'at, bân peggâ' anè di bhâdhân kaulâ al-aswatu, bân bânnya'-bânnya' sowara. Wa sami'tu, bân mèreng bhâdhân kaulâ, kalama Rabbi, dâ' dhâbuna Pangèran bhâdhân kaulâ. Ma'na al-bait ini artèna bait, innaka samponna ajunan ya Rasulullah, utusan Allah, ba'da Isra'ika, samarna Isra ajunan Rasulullah, minal Masjidil Haram, dâri Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa, maring Masjidil Aqsa, la zilta, ta' sèr-ngèsèr ajunan, tarqa, panèka ongghâ ajunan, wa ta'ruju, bân naè' ajunan, minal ardi, dâri bhumè, ilas samawatil ula, maring bânnya'-bânnya' langngè' al-ula sè tèngghi. Thumma maka karè-karè, dâri langngè' ka kamma, ila ma maring bhârâng, sya Allah, sapa-sapa Ghustè Allah Ta'ala, ila an balagta, sampè' èto dâpa' ajunan Rasulullah, manzilatan dâ' sebuah tempat, qaribatan sapara' minal hadratil qudsiyah, dâri ajunanna Allah sè soccè. Qadra qausaini, kodhuna buwâ. Qabila bukan bangsa. Karena qabila kan mana qadra. Qadra qausaini, sakadar au qausaini, duwâ' busur, au aqalla otabâ lebbi sakonè'. Qabila, coret. Wallahu, dina Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala munazzahun, panèka soccèyaghi Allah Ta'ala anil makani, dâri tempat. Wa nabi sing ta' dâpa' ila tilkal manzilati, maring ka'dissa tempat ahadun, pasal sèttong orèng ghairuka, ilaina ajunan Rasulullah. Wa lam takhtur, bân ta' akertek. Ya? Wa lam takhtur, bân ta' akertek ka'dissa tempat. Wa lam tukhtor, ki. Bibali ahadin, kalabân atèna sèttong orèng, li uluwi sya'niha, karena tèngghina sya'niha, tèngghina tempat. Ya. Faidatu hadzal bait, ini faidah panèka bait. Bait napa nèka? Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam tarumi. Bait nèka. Idza kana, tatkala bâdâ sèttong orèng, ahadun sèttong orèng ma'budan panèka ètalè'è. Asyhadu. Wa arada, bân ngarebbhâghi saorèng al-fatha, wa arada, wa arada, wa arada, pasèng alif. Wa arada, bân ngarebbhâghi saorèng al-fatha, Mekka. Falyakhudz, maka becek, man, bhunten saorèng, tsalatsa baidatin, dâ' tello' tellor. Hah? Ngala' tello' tellor. Tellor ajâm. Hah? Tellor ajâm itu biasa. Wal yatbakh, bân becek, man, amassa saorèng, ngella' saorèng, dâ' tello' tellor. Fi ma'in, è dâlem aèng, massa'in, pamasak. Tsumma liyanzi', maka karè-karè nyabut saorèng qishraha, dâ' kolè' tellor. Pas kolè'-kolè' nèka cabut. Kapan masak-masak, cabut. Tsumma liyaktub, maka karè-karè ngolès saorèng al-misra' al-awwal, dâ' saparo bait sè partama. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan nèka. Min hadzal baiti, dâri panèka bait, bil hurufil muhmalati, kalabân huruf sè ta' ènatoè. Buwâng natoè, maksodda. Ètolès tellor nèka. Nah, ètolès tellor. Buwâng natoè, enta' buwâng, enta' buwâng, enta' ko. Ngomong titik lagi ètolès huruf apa tok? Karena kena tok. An, buwâng nonna. Nilta buwâng nonna ta'. Manzilatan nèka buwâng nonna, za, za nèka buwâng, ta buwâng. Nèka sapa? Wa bitta tarku ila an yalta manzilatan. Tolès neng tello'. Bil huruf ala tsnataini ing atase dua tello'. Dua tello' tolès kaya. Min tilkal baidha, dari ka'dissa al-baidha di tello'. Di tello', tello'. Yaj'alu abdiyakina seorang huruf hadzal misra. Dâ' huruf panèka al-misra separuh sepertama nèka munqasimatan kebagi bainahuma è antarana dua tello'. Jadi di sambilan tolès neng dua tello', wajib panèka bâdâ dua. Jadi, misalnya, sampèyan nolès neng tello' sèttonga, wa bitta tarku ila an, ghânèka tok. Tello' sèttonga, nilta manzilata. Jadi, nèka, ibarat sanèka. Betul itu, betul misalnya, wa bitta tarku ila. Tello' sèttonga, nilta manzilatan. Cuma, sènga' jhâ' tolès ini, anu, napa-napa tolès, jhâ' tolès. Dadi joko kabeh. Hah? Wal misra ats-tsaniyah, maka bukti nolès seseorang al misra ats-tsaniyah, dâ' saparona bab ats-tsaniyah sè nomer dua. Misra nèka padâ bân kusen. Koca' kusen, kusen sèttonga kebbhân nèka koma palèng kusenna dua. Nah. Wal misra ats-tsaniyah bân saparo sè nomer dua ala tsalitsatiha, ing attas sè nomer tello', tello' bân. Nah, sè nomer dua nèka. Nah. Sè nomer dua. Min qabi qausaini lam tudrab wa lam turami. Nèka tolès neng tello' sè nomer tello'. Ya. Bân panèka bhunten, bhunten. Ta' osa hurufil muhmalah. Biasa tolès biasa. Nah, nèka. Tadi keterangan hurufil muhmalah. Sè hurufil muhmalah ghellâ' tello' duwâ' kassa. Tello' duwâ'. Nèka, wa bitta tarku ila an nilta manzilatan dibagi dua tulisan. Mon sè nomer tello' nèka tetep biasa. Nah, min qabi qausaini lam tudrab wa lam turami. Tsumma lita'kuli zaujatu. Maka karè adhâ'âr az-zaujatu para bâbinè' ats-tsalitsata sè nomer tello'. Sè nomer tello' nèka èkakan sè binè'. Ya. Wal ya'kul zauju, bân becce' ngakana az-zauju para palakè al-baidataini, dâ' tellor duwâ' al-ulayaini, sè partama kaduwâna. Duwâ' nèka sè ètolès, wa bitta tarku ila an nilta manzilatan sè bâgi duwâ' nèka, terro huruf muhmalah, nèka kakan sè lakè. Fa inna aqdahu, maka so'buna talèna sè lakè, yuftahu, abukka, yuftahu èbukka, la talèna sè lakè, bi idnillahi, kalabân idin Allah Ta'ala. Nèka ma'qudan. Nèka maksodda ma'qudan ku dhâri ma'qudan. Ma'qudan ku patao bânnè talèna apa, sahabat. Ayo marbuto, orèng ta' lalakè. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' lalakè, abinè ta' lalakè. Oh, kapan entar ka sè binè', pas kercet bân sepuluh. Nah, nèka tampil nèka, nyarè tellor-tellor. Nah, mujarrad nèka, mujarrad. Ngèrèng. Mujarrad. Mujarrad. Nah, nanti lagi, bâdâ orèng sè minta anu, nèka nèka. Alhamdulillah, ya Allah Ta'ala, cukup nèka, banyak cukup. Ngala' tellor-tellor. Nah, terus bait sè partama nèka bâgi duwâ'. Ngèrèng. Duwâ' tibi'. Tolès ka tellor duwâ' nèka, èbâgi duwâ'. Tellor sè nomer tello' nèka, min qabi qausaini lam tudrab wa lam turami biasa. Lah, tellor sè nomer tello' panèka samangkèn bâgi ka sè binè', tellor duwâ' nèka bâgi sè lakè. Fa inna aqdahu yuftahu bi idznillah, insyaallah lalakè polè nèka. Tapè nèka sè mujarrad nèka mon ghuru sè makè mujarrad nèka mon ghi' buruwân, bhârâ. Artèna, ghi' buru pas ta' lalakè. Mon la on-taon, ta' mendhi. Hah? La on-taon, ta' mendhi. Makanya kita marghâna jum, ya. Tanpa orèng panèka marghâna ini lakar orèng panèka lemah dari dalam, ta' bisa, ta' bisa. Ini marghâna jin. وقد أنك جميع الأنبياء بحرف وصلتي ومختوم على خاتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم. وقد تمت maju kaangghuy panjhennengngan Muhammad. وقد تمت maju kaangghuy panjhennengngan Muhammad جميع الأنبياء pasèra bânnya'-bânnya' nabbhi. جميع الأنبياء pasèra sakabehna bânnya'-bânnya' nabbhi بها kalabân pangkat èpakaanḍhâ Kanjeng Nabi. Èpadhâddhi imam. Èpadhâddhi imam neng Masjidil Aqsa ketika Isra. والرسل bân polè sakabehna bânnya'-bânnya' utusan تقديم مخدوم. Maka makaadâ'ân makhdumin orèng sè èladhinè, èpakaadâ' على خاتم ing attasè orèng sè aladhinan. Kalabân sè Kanjeng Nabi makhdum. Kanjeng Nabi makhdum, anbiya nèka khatam. مقدما كفيل ومفعول مقدم معطوف يتبقى على بت أو نلت. جميع فاعل الأنبياء مضاف إليه، مضاف إليه. بها متعلق بقدمتك ولها ghâtira ha panèka arujuk للمنزلة maring manzilah. والرسل بالجر معطوف على الأنبياء تقديم مفعول مطلق مخدوم مضاف إليه. على خاتم بفتحتين أي خادم tegessè sè aladhinan. متعلق بتقديم. أي تقديم مخدوم، أي tegessè تقديم مخدوم kalabân makaadâ'ân orèng sè èladhinè. Sè èladhinè, أي فاضل, tegessè orèng sè otama. على خاتم, ing attasè orèng sè aladhinan, sè aladhinan kabulâ'ân. أي مفضول, tegessè sè èotamaè. Èongkolè, mafdhul iku sè èongkolè, fadhil iku sè unggul. أو تقديم مخدوم otabâ makaadâ'ân makhdumin orèng sè èladhinè. Maksudnya napa sè èladhinè? Iyâ tafsirè, أي متبوع tegessè orèng sè ètoro'. على خاتم makaadâ'ân ing attasè orèng sè aladhinan. Maksudnya أي تابع tegessè orèng sè atoro'. معنى البيت, artèna bait, أي إن جميع الأنبياء samponna sakabehna bânnya'-bânnya' nabbhi والرسل bân utusan. قدموا, panèka makaadâ' sadhâjâ جميع الأنبياء والرسل, kaangghuy panjhennengngan, ya Rasulullah, utusan Allah. Oleh makaadâ' بتلك المنزلة kalabân ka'dissa pangkat, التي sè bâdâ pangkat. فزت, sè bhâjhrâ ajunan Rasulullah, بها kalabân التي manzilah. Bhâjhrâ è pasèra pangkat panèka من ربك dâri Pangèran ajunan, ya Rasulullah. Sè bâdâ Pangèran عز sè agung, Pangèran وجل bân tegessè agung Pangèran. ليلة الإسراء, bilâ sè bhâjhrâ ليلة الإسراء, malem Isra. Kanjeng Nabi bâri' pangkat secara jâna, sadhâjâ padâ amakdum kabbhi para nabbhi-nabbhi. تقديم المخدوم, makaadâ' sè èladhinè على الخادم ing attasè parabot jhâ' واعترفوا bân padâ ngako kabbhi جميع الأنبياء والرسل بذلك kalabân ka'dissa تلك المنزلة. Ngako kabbhi. Jhâ' Kanjeng Nabi lebbi otama. وذلك dâri ka'dissa اعترافه, anapa mè' ngako? وذلك dâri ka'dissa i'tiraf بإطلاعه kalabân anèngalaghina Allah, بإطلاعه kalabân anèngalaghina Allah Ta'ala, سبحانه, Maha Suci Allah, anèngalaghi إياهم dâ' جميع الأنبياء والرسل على منزلته, ing attasè pangkatta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sè bâdâ pangkat العالية sè tèngghi. Anèngalaghi بالوحي kalabân wahyu في مدة حياتهم, è dâlem bâkto hiduppihim anbiya wa rusul, tao kabbhi. Nabbhi Adam, Nabbhi Nuh, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi nèka, Nabbhi nèka, onèng kabbhi. Jhâ' Kanjeng Nabi panèka lebbi tèngghi. Paling wahyu bâkto ghi' odi'. Waktu anbiya ibadah jhâ' karena dia lebih bagus Nabi. كما يدل, akadhi يدل, كما akadhi barang يدل sè nuduwaghi عليه attas ma قوله تعالى, apa dhâbuna Allah Ta'ala neng Al-Qur'an. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين, nèka. وإذ أخذ, nalèkana mondhut الله, Allah Ta'ala, ميثاق النبيين, dâ' jhânjhina bânnya'-bânnya' nabbhi. Lama, ay lalladzi, tegese lalladzi bhârâng. Lama yate bhârâng ataitu sè aparèng ingsun Allah mungga sanget kabbhi min kitabin dâri kitab wa hikmatin bân èlmo. Tsumma ja'a maka karè-karè dâteng kum dâ' sampeyan kabbhi rasulun pasèra utusan. Musaddiqun sè abhendherraghi utusan. Lima maring bhârâng ma'akum sarta sampeyan kabbhi. La tu'minunna bihi, nèka. Èpajhânjhi bi' Allah, la tu'minunna, yekti iman nongkowan sampeyan kabbhi bihi kalabân napa? Rasul, mon dâteng Muhammad, èpantè'è kabbhi Ibrahim èpantè'è, pas dâteng Muhammad otan Nabi Ibrahim. Zaman Ibrahim, Nabi Ibrahim dhâddhi ommat. Dâteng Kanjeng Nabi Muhammad, parah. Otan dâteng Nabi Musa, Nabi Musa dhâddhi ommat. Sadhâjâ la tu'minunna bihi, parjhânjhina wa la tansurunna, bân yekti abhânto sampeyan kabbhi. Hu, dâ' Muhammad, dâ' rasulun musaddiqun. Qala jalla Allah, aqrartum, aqrartum, bârâmpa ikrar sampeyan kabbhi para nabbhi, wa akhadtum, bân mondhut sampeyan kabbhi para nabbhi, ala dzalikum, ngatas ka'dissa, mitsaq, isri, dâ' jhânjhi ingsun Allah, ai ahdi, tegese jhânjhi Allah, maka dhâbu utusan, qalu, padâ dhâbu kabbhi nabbhi, aqrarna, ikrar kaulâ sadhâjâna, ya. Wa yahtamilu, bân patot, ayakan yakuna, bân minta sadhâjâ al-muradu, bân sè èkarebbhâghi taqdimahu, panèka mangkana Kanjeng Nabi Muhammad fil hissi, dâlem katèngghâlan, ayo, bân kenyataan. Èpakadâ', bânnè pangkat, èpakadâ' dhâddhi imam nè. Fil hissi, dâlem katèngghâlan, wal kharij, bân kenyataan, kama kadi bhârâng katerangan, yadullu, nuduhaghi, alaihi, ngatas ma, bhârâng-bhârâng hadis, ya, sè ècarèta'aghi bhârâng hadis. Min annahu, dâ' samponna kalakuan, husyira, èkompolaghi, lahu, karana Kanjeng Nabi Muhammad, para sè èkompolaghi. Jami'ul anbiya, pasèra sakabehna bânnya'-bânnya' nabbhi, war rusuli, bân bânnya'-bânnya' utusan. Ila lailatal Isra'i, malem Isra. Wa shalla bihim imaman. Ini asli. Èpakadâ' katèngghâlan bân kenyataan. Wa shalla bân shalat Kanjeng Nabi Muhammad. Bihim, kalabân anbiya war rusul. Imaman, hale dhâddhi imam. Fil Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa. Dhâddhi ada kemungkinan dua. Dhâbuna sè èkarebbhâghi Ibnu Sirin. Imma èpakadâ' tibâng, tapi èpakadâ' asli, namanya bakal èpakadâ' dhâddhi imam. Allah, ba'da an tasna, fil Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa, ba'da an tasna, samarèna ènto, kana kullun, pasèra sabbhân-sabbhân anbiya bân utusan. Ala rabbihi, ngatas Pangèranna kullun, bima, kalabân bhârâng, huwa, dhinèng rabbihi, ahluhu, panèka ahlina bhârâng. Padâ ngalem kabbhi. Nabi Adam ngalem ka Allah, Nabi Ibrahim ngalem ka Allah, Nabi Nuh ngalem ka Allah. Makanya Nabi terakhir. Wa kana, bân bâdâ, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirahum, panèka dhimènna anbiya wal utusan, fi dzalika, dâlem ka'dissa, al-fana, ngalem nèka. Wa atsna, maka ngalem Kanjeng Nabi Muhammad, ala Allah, ngatas Allah, biqaulihi, kalabân dhâbu Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, sadhâjâna puji lillahi, kaangghuy Allah, alladzi, sabâb Allah, arsala, sè ngotos Allah Ta'ala, nèka bhâdhân kaulâ, rahmatan, hale dhâddhi rahmat, lil alamin, marang alam sadhâjâna. Wa kafatin nasi, wa kafatin nasi, bân sakabehna manossa, basyiran, hale dhâddhi, basyiran, hale mabhunga, lil mu'minin, wa nadhiran, bân matako', lil kafirin. Wa anzala, bân nurunaghi Allah Ta'ala, alaihi, ngatas bhâdhân kaulâ, al-Furqan, dâ' Qur'an. Fihi, panèka tetep è dâlem Furqan, tibyanu kulli syai'in, dhinèng ajellassaghi sabbhân sèttong-sèttong. Wa ja'ala, bân adhâddhiyaghi Allah Ta'ala, neng sangalem Allah, ummati, dâ' ommat bhâdhân kaulâ, khaira ummatin, dâ' lebbi bhâghus ommat. Wa ja'ala, bân adhâddhiyaghi Allah Ta'ala, ummati, dâ' ommat bhâdhân kaulâ, ummatan wasata, dâ' ommat tengnga-tengnga. Ya, ta' ekstrem, ta' terlalu longgar. Wa ja'ala, bân adhâddhiyaghi Allah Ta'ala, ummati, dâ' ommat ingsun, hum, dhinèng ommat ingsun, al-awwaluna, panèka dâ'-adâ' sè maso' sowarghâ, wal akhiruna, bân dhi-budhi kadhâddhiyânna. Tapè dâ'-adâ' maso' sowarghâ makè dhi-budhi sè dhâddhi. Wa syaraha, bân mokka' pasèra Allah Ta'ala, li, dâ' bhâdhân kaulâ, sadri, dâ' bhâdhân kaulâ, alam nasyrah laka sadrak, wa rafa'a, bân ngangkat Allah Ta'ala, li, dâ' bhâdhân kaulâ, dzikri, dâ' sebbhudhân bhâdhân kaulâ, wa rafa'na dzikrak, wa ja'alani, bân adhâddhiyaghi Allah Ta'ala, li, dâ' bhâdhân kaulâ, fatihan, dâ' nabbhi sè mokka', Mungkin karena Nabi Adam nèka, sebelum Nabi Adam la èdhâddhiyâghi nora Kanjeng Nabi. Wa khatiman, bân nabbhi sè apongkas sè tadâ' polè lastarèna. Wa qala Ibrahim, maka dhâbu Nabi Ibrahim alaihissalam, "Bihadza fadalakum Muhammad." Bihadza, kalabân panèka, kalabân panèka, yakni sana nèka pahala. Fadala angkolakum, dâ' sampèyan kabbhi para nabbhi bân utusan Muhammadun, pasal Kanjeng Nabi Muhammad. Wakhtalif bân kèra minhal kafir kan, bân bârâ' bâdâ tilka sholat, bâdâ bâkal sholat, qabla urujihi, ghi' sabellunna mi'raj Kanjeng Nabi, ongghâna Kanjeng Nabi, au ba'dahu, otabâ samarèna uruj. Ponapa sholat panèka sabellun mi'raj, ponapa lastarèna? Nah, sholat panèka dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sè Isra, ènto panèka kan kita ongghâ. Otabâ kan dâri langngè' Kanjeng Nabi abâli polè ka Masjidil Aqsa, abâli ka Masjidil Haram. Molèna otabâ. Qila dhâbuwâghi qablahu, sabellunnahu mi'raj. Wa huwa dhinèng qil man masyhur, panèka sè masyhur. Kama kadi bhâreng qala sè adhâbuwâghi ulama Al-Bajuri, Misr Al-Bajuri. Wa qila jhâ' satarana qala ba'dahu, salastarèna mi'raj. Inda ruju'ihi, nalèkana abâlina Kanjeng Nabi ila Baitil Maqdis marèng Masjidil Aqsa. Wal kullu dhinèng sakabbhiyânna muhtamilun panèka patot wala mani'a bân tadâ' ponapa sanyegghâ minat ta'addudi dâri lebbi taongan. Artèna ada kemungkinan du kalè. Sabellunna mi'raj ngèmanè, samarèna mi'raj ngèmanè jhughân. Tsumma ikhtalafa mangka karè kèra fi hal hadhihi sholatu bârâ panèka sholat fardhu panèka fardhu naflun panèka sunnat. Sè ngèmanè Kanjeng Nabi. Fa ala riwayat, ing attas riwayat, annahu sa'mana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sholat, sholat Kanjeng Nabi bihim kalabân jami'il anbiya war rusul qabla al-uruji sabellun mi'raj, takunu ba'da sholat naflan panèka sunnat, karena ghi' ulun èfarduwaghi bhâjâng sè lèma' bâkto sabellun mi'raj. Berarti bhâjâng sè abhâjâng Kanjeng Nabi nèka bân anbiya dhâddhi imam nèka sunnat. Wa ala riwayat, bân riwayat annahu sa'mana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sholat, sholat Kanjeng Nabi bihim kalabân anbiya wa rusul. Ba'dahu samarèna mi'raj. Takunu ba'da sholat fardhan panèka fardhu. Ane ngarbagi bhâdhân kaulâ as-subha dâ' subuh. Berarti subuh.